Gaek Putra Singgalang, pacak mani jo rombongan, selamat datang, Bang Nal. Silakan marapek samo ka duduak kito. Sakironyo ado undang-undang bacinto, pasti ka denai tuntuik, udah masuak pinjaro. Hei! Kok ado kantuanyo, tampek den mangadukan, pastilah kini ko udah dalam tahanan. Alah baulang kali hati udah dutoi, lah ndak taetong lai, maaf nan denai bari. Alah baulang kali hati udah dutoi, lah ndak taetong lai, maaf nan denai bari. Ai, ka puncak sayang. Onde areh, majulah ka muko. Papanjanglah lagu samalam ko. Batanyo denai ka areh samalam ko. Nan di Saketek pasan ka bakenyo nan badendang sabanta ko. Nan lahia manunjuak nan batin, jan Bang Apis nan dimasuak ka panjaro, sabab Bang Apis ndak badoso, nan ka dimasuak ka panjaro cinto tu Anisa. Nan nampak di muko Bang Apis nyo basalingkuah jo urang lain, keceknyo. Dari Singgalang Padang Panjang. Dari Putra Singgalang, Bang Kiri jo rombongan bakawan-kawan, ucap pamagoro samalam suntuak, tumpang salam untuak dunsanak nan basamo, iyo manumpang pulo kami di Jinja jo lagu nan iko sampaikan bana ka gunjainyo. Jauah-jauah kami dari Padang Panjang, ka Luak Nantu Batu Sangka, manjalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang Pagoro malalui saluang jo dendang tradisi kito di ranah Minang. Lanjut. Sampaikan bana ka gunjarnyo. Dek Apis jawek tanyo samalam ko. Op, op, op. Sebentar. Batanyo pulolah Rani kabake Gaek Singgalang. Gaek, lai capek usai main di kadai Gaek, lai capek pulo Gaek tibo di siko. Pasan darinyo Rani, kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik, atau basudahi sabalun salasai ko, Gaek? Op, sebentar. Kato bajawek, jawek sambuik darinyo Gaek, Putra Singgalang jo rombongan kabakenyo Rani Pagan. Kalau nan kini ko Rani, iyo bacapek-capek manutuik kadai, sabab nak capek pulo kami basuo jo Rani, keceknyo. Dek kuek saruan pulau talonjak sampan di kualo, dek kuek Rani maimbau batutuik sajo kadai sabalun jamnyo. Ha, bapahamlah Rani tantang itu. Lanjut. Op, op, op. Sebentar, DJ. Kalau citu agak aginyo pasan dari Rani, sajuak lah mati, sanang dikiro-kiro, sabanta lai, tolong asiangkan tampek duduak untuak Ani di sinan yo, Gaek. Lanjut. Alah salasai Nisa ko. Batanyo denai ka Apis malam ko, nan di subalah Apis sia namonyo. Raya iko inyo Apis sadang marando, ka Saruaso denai bao pulangnyo. Abang Orpan papanjang lagu, bia denai mandendangnyo. Dek awak lai katuju sayang inyo malengah sajo. Kalau Bang Orpan, sabanta, DJ. Kalau Bang Orpan tu dulu namonyo, kalau kini lah baganti jadi calon Pak Dewan. Jadi hati-hati kalau maimbau manyabuik namo jo gala tu. Oh. Rani. Kato bajawek ka basambuik, kalau tampek duduak dek Rani alun mamintak lah kami asiangkan, keceknyo. Tapi mintak izin lah Rani ka kabuik malinteh dahulu, sabab kami ko agak lasak-lasak tangannyo saketek, pasal gaek singgah lah. Jan sampai mambake pulo dek Rani sasudah pulang dari tampek duduak kami, keceknyo. Dangalah pasan kami dek Bang Orpa. Bang Orpa. Dangalah. Up, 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 kiri. Iyolah, dari Putra Korea, Putra Paris, dek lapiak duo tigo takambang, lapiak di siko di silo, nak kami jalang pulo lapiak nan lain, eh. Sabab dek kami ka baralek gadang, mangkonyo kami ka mancari anak dendang untuak di siko lah salasai nampaknyo, itu dicari pulo tambahannyo. Alhamdulillah, untuang-untuang salamaik, yo. Terima kasih, Putra Korea, Putra Paris. Selamat datang dari Sumpadang, Abang Deki Chandra, silakan marapek. Dari Kabuik Malinteh, bapasan kabakenyo gaek Singgalang. Kalau co itu bunyi pasan samalam kini sabalun talonsong bana, kok iyo ka lesek pulo tangan gaek di balakang ka babake pulo Rani baliak duduak dari sinan, eh. Ayo ndak dilapehan dek Kabuik, dah bialah jo Kabuik sajo nyo duduak sampai salasai. Pasan dari Kabuik Malinteh. Kalau pangakuan Kabuik Malinteh lah samo kito danga, kito sarahkan padang ka juaro nan ka duduak di tampek kami, baa pulo pangakuan dari Rani, bersedia apo indaknyo? Pasan darinyo, gaek Singgalang. Dason Algumer, paguru kito dari Minang, selamat datang anak ande. Saketek pasan dari Rani kabake gaek. Mangkonyo ndak jadi Rani pindah duduak ka situ ko, bukannyo gamang dek gaek nan lesek tangannyo. Tangan Rani labiah lesek pulo daripado tangan gaek lai keceknyo. Pado gaek pulo nan babakeh beko. Ah, Bang Deki, salamaik datang, Bang Deki jo rombongan, marapeklah ka dalam, samo di siko duduak kito, eh. Tando tindak barubah, ndak baragikan putiah, tando kito lesa biduak sanah kudo. Barangkat, DJ. Oh, Ayang RT dari Padang Panjang, marapeklah Ayang RT. Dari Singgalang lai nyo tibo, lai bagurau samalam ko. Oh, sabanta. Ko dari Padang Panjang yang masih barado di lua, marapeklah Pak RT jo rombongan, mungkin ado pulo OBK Hasan Talialui sairiangnyo. Bapasan pulo kabake Rani dari Gaek Singgalang, kalau niaik kami dari Padang Panjang cako iyo nak mambaok Rani duduak dakek kami, tapi baalah mangatokan, ndak ranggang buah dari tampuak, ndak lapeh dari kabuik malinteh, mangkonyo kami baputiah mato sajo mamandang dari balakang, keceknyo. Talialui, Pak RT. Papanjang lagu nan iko, patuiklah bakicuah kami nyo Gaek Singgalang, keceknyo, pasal Talialui, dek ado Rani Amoy di siko lah bakicuah kajo kawan sadang sajalan, dek Gaek Singgalang jo rombongan. Lanjut. Bakatukan, oi gaek, onde Talialui, sayang ka Iren Ana, tapi Rani dijujainyo. Sabanta, DJ. Oh, biasa karek pantun Rani Amoy. Oh gaek, lambek baibo ati, bahati ragu jo gaek, pasal Rani lambek lego lai ka manang, basaba samantaro. Kok indak kini kito ka duduak bagandiang gaek, saindak-indaknyo beko kabuik malinteh lah baliak pulang. Asa pueh ati bana lah gaek dakek ane, keceknyo. Lanjut. Sakironyo ado undang-undang bacinto, mungkin Putra Singgalang Inal Iren masuak pinjaro. Dek Putra Singgalang banyak tampek sayangnyo, dari nan itu nan inyak iyo pulo. Kok nak duduak jo urang Padang Gantiang, mintak izin dulu ka ambo. Mancaliak duduak basandiang, ani badakek baduo. Ayang RT atau talapek datang kamari. Tolong Talialui, anto talapek tibo. Oh, kiri. Dari Putra Singgalang. Ko dek lah basarikek, lah bapunyo, nampaknyo lah bajoki kudo di ateh pentas ko, ye. Kami taniek pulo nak manurunkan Anisa, tapi kami yo minta izin pulo kabake tukang orgen. Lai izin sarato rela tukang orgen, kalau Anisa ko kami bawa turun ka tampek kami, pasan darinyo Putra Singgalang. Kato mintak dijawek, gayo mintak disambuik. Baa, tukang orgen? Di lah nyo karuak pulo, di lah usak gaji malam kini. Dari DJ, pasan kabake Putra Singgalang. Janlah minta izin kabake DJ, tapi langsuang sajo tanyo kabake urangnyo yang bersangkutan akan duduak di ateh pentas, keceknyo. Kalau nyo basadio, bawa turun, kalau nyo manggeleng, jadi pasuan, pasan dari tukang orgen. Dari anak ande, beta pulo bapanjang lagu niko, sampaikan bana ka gunjainyo. Mangkonyo kami minta izin kabake DJ, tukang orgen malam kini, pasan dari Putra Singgalang, sabab otonyo urang Solok ko, PKB, STNK, sakalian surek-surek, sarato kuncinyo tapacik dek DJ, keceknyo. Darinyo Bang Apis, baitu pulo tigo batua Bang Martin sairiangnyo. Dek lah banyak bana pambayia rusuak, banyak bana sarikeknyo nan bakaja kabake Anisa, raso-raso ndak ka bajua bali Bang Apis malam kini, bialah mohon pamit sadang jo lagu nan iko. Dahulu satapak, kudiar kareka dagak satumik, bakikeknyo samo sajo. Terima kasih, Bang Apis, Bang Martin. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu iko, nan mintak pun lah mohon pamit, kito antikan sainggo iko, kito liek pandangar, kito puta lengkok baliang-baliang. Dari Bang Chandra, Ratok nan paliang gambira, Ratok Pasaman kito lenongkan. Sambia kito manunggu lagu paragaan sasudah iko, lagu di muko dek labi karate pun ndak ado lai. Nak jan putuih banang, tolong sambuang, tolong lauleh dek mamak dunsanak nan basamo. Banyak kito duduak di siko malam kini, rami kito nan tampak, tapi lagu kito bisa tekor jo di muko, eh. Jadi, jadi juluak mangko ka lareh, asiang-asiang lah ambek pena jo karate. Tuli lagu nan katuju antakan ka muko, nak tantu kami mairiangkan, nak tantu pulo kami mambari sasudah Ratok Pasaman kandak darinyo Bang Chandra. Iyo, gaek Singgalang, Putra Singgalang, tali aluih nak mota do sayang, lagu ndak ado di muko lai. Bitu pulo dari Situjuah jo rombongan. Bujang Salamaik, Anak Tupai, Pak Wet. Ado lagu?